Lijepo sam te upozorio. Sve ovo radimo za dobro tvoga sina. Ne pokušavaj ništa što bi te moglo doći glave. Ti drugari se ajde naprijed, ti znaš di je odjel. Ajde. Druže, doktore, ovo je otac maloga Luke. Nema. A znate svoju krvnu grupu? Znam. Nulta, RH faktor plus. To je dobro, isto kao mali. Kada ste zadnji put jeli? Jučer. A kada ste zadnji put okupali? Davno. Doktore, molim vas, možete li mi reći što je s mojim sinom? Točno.